mul on hästi hea meel, et me siin kõik oleme, et ma olen nii palju, kui ma olen jõudnud ja seda vähe X-Auriga olnud ka seotud ja kaasa mõtelnud natukene aeg-ajalt Madisega. Ja ma lihtsalt tavasõnadeks tahaks öelda, tsiteerides mu head sõpra ökoloog Mihkel Kangurit, et tegelikult meil on 4 kriisi. Et me räägime kliimast hästi palju, aga tegelikult on mullastiku, elurikkuse ja vee hüdrosüsteemide kriisid. See on kõik omavahel seotud. Ja miks me räägime hästi palju kliimakriisist on see, et see on ainuke globaalne kriis, ülejäänud on lokaalselt märgatavad. Meil on väga raske mõtelda kellegi teise mulla peale, enda oma peale samalt mõelda. Aga kliima on see, mis on puudutab kõiki, sellepärast on see keskne teema. Ja kuidas seda probleemi raamistada, mis minu arust on huvitav, on see, et ja mille peale mina ei olnud varem niimoodi mõelnud, võib-olla teie ka ei olnud, mis põnev, on see, et kui hästi palju räägitakse nagu ütlen, et meil on vaja asju muuta, kuna mingid ressursid saavad otsa, siis sageli mõeldakse nende nagu taastumatuid loodusressursse, et teil on küll taastumatuid ressursse, ja tegelikult ajalugu on näidanud maailmas, et taastumatute ressursside pärast pole kunagi nagu elu seisma jäänud, et alati on leiutatud uus nagu tehnoloogia ja siis pole seda enam vaja, et kivid ei saanud otsa, nii kivi aeg sellepärast ei lõppenud. Ja et mingil hetkel läks nagu eelmisel sajandil vaskavad ja ringiks kõrgeks, sest telefoni oli vaja igale poole ja siis tegelikult telefoni lükati välja. Telekommunikatsioon tegi hüppe. Aga mille peale me varem pole mõteldud on see, et meil saavad otsa taastuvad ressursid. Et need ongi need 4, mis ma mainisin, et taastuvad ja see sõna on taastuvad, mis mõttes seda otsa saavad, aga nad saavad nüüd otsa, nad hävivad ära, ei saa ennast enam taastada. Ja see ongi see, mis päriselt nagu peaks olema nagu niimoodi hirmu peal kõigile, et mida rohkem me sellest kõigest detaile teame, seda vähem jääb alles lootust, et midagi saab teha. Aga veel natukene on. Nii et seega siis tegudele. Nüüd siis sinu oma. Kõne tuli, jah. Ma räägin siis ka sissejuhatuse selle Fridays for Future poolt. Ehk siis terve see nädal on osa globaalsest kliimastreikide nädalast, mis siis algas 20. septembril ülemaailmse kliimastreigiga ja lõpeb 27. septembril samamoodi ülemaailmse kliimastreigiga. Ja iga päev selle vahele jäi siis erinevaid huvitavaid jutuõhtuid või siis aktsioone ja nii edasi. Ja täna ongi meil siis üks nendest nädal tuleviku nimel üritustest ja need üritused jätkuvad ka terve nädal, ehk siis teisipäeval on näiteks Fridays for Future infoõhtu ja siis filmiõhtud ja igasugused toredad asjad. Ja siis kui need lootuse kaotanud inimesed lõpuks kokku tulevad, siis üldstreigil saab nagu seda tähistada ja võib-olla natuke nagu lootust tagasi tekitada, et sa näed, et siin ümber on veel inimesi, kes saavad aru, et kliimakriis on kriis. Ja siis selle läbi võib-olla natuke tõsta ka üldsuse teadlikkust ja nõuda poliitikutelt konkreetseid samme. Ehk siis nädala kulminatsioon on üldstreik tuleviku nimel 27. septembril kell 12.00 Riigikogu ees. Ja kes ei ole Tallinnas, siis saab ka liituda Tartus, Rakveres, Pärnus ja lausa ka Kärdlas. Nii et jah, tulge kindlasti kõik ka streigile. Ja iga kui mõne praegu streigi ei ole, et tuleb see streik teha. Just, kus ei ole, siis tuleb see streik teha. Mina ei istu, mul on ainult seisukohad. Tervist ka minu poolt ja juba nimi öeldi enne ära, mina olen Madis Vasser ja tänane ettekanne siis, mida nüüd kutsuti tegema, pealkirja vastab väljasuremusele, miks just praegu ja miks just nii. Ja see põhineb sellise liikumise nagu Extinction Rebellion, ühe stamp ettekandele, mida nad igal pool annavad, aga ma olen juba natuke seda täiendanud ja siin-seal lisan oma erinevaid mõtteid juurde, et oleks rohkem arutelu võib-olla, nii et kui tekib kohe idee küsimus, karjuge, sest nii on põnev, sest muidu ma räägin siin niisugust monojuttu ju. Ma tean, et ülikoolis on see väga populaarne, aga võime teha seminari, teeme seminari teha, see on põnev. Sinu vesi või kellegi vesi. Sinu vesi. Jah. Ja ma alustan sellega, et nüüd sa tutvustan, kes ma olen ja miks ma räägin neid asju. Kirtin tahvli peale ka, siis on endal silme ees ja saab pärast tagasi viidata. Et minu taust on selline, et nii
umbes 2 aastat tagasi ma olin normaalne inimene, ei mõelnud keskkonna ja kliima teema peale liiga palju. Olin ülikoolis, õppisin informaatikat ja kõik oli hästi ja teadsin seda, et tehnoloogia alati näitab ennast välja, alati on aidanud, järelikult alati igavesti aitab ka. Ja siis sattusin lugema ühte raamatut nimega Technopics alapealkirjaga, et miks tehnoloogia ei päästa meid ega ühiskonda, meid ega inimkonda või meid ega keskkonda. Ja see oli väga veenev raamat. Siis ma vaatasin, et huvitav, et see oli imelik raamat. Lugesin veel paar raamatut. Ja need olid ka väga veenevad ja näitasid, et keskkonnaga tõesti on mitmed erinevad kriisid ja lahendust väga hästi ei paista või kõik raamatud lõudsid selleni, et kodanikud peavad selle asja nagu korda ajama, sest kõik muud vahendid tunduvad, et ei vii meid eduni. Ja siis suurest innustusest ma liitusin Eesti Rohelise liikumisega, mis oli eelmisel aastal septembris. Tundus minu jaoks kõige radikaalsem asi, millega üldse Eestis võiks ühineda. Et see on siis Erli. Oi, seal on punane, äkki see töötab. Seda ära viskama. Nii, teema nüüd. Nii. Erli ei peagi ära kustuma. Ja hakkasin seal tööle huvikaitseeksperdina ja minu ülesandeks oli siis olla ühe projekti peal, siiamaani olen, mis tegeleb sellega, et Eesti saaks oma põlevkivi sõltuvusest vabaks, sest kõik need raamatud nagu jõudsid sellele, et see fossiilkütused on nagu kõige suurem panustaja meie kliimamuutuse probleemi, et sellega tuleks nagu esmajoones tegeleda. Kõik muu on ka väga oluline, aga nad panustavad vähem, sellega nagu aega rohkem. Ja ma hakkasin seal nagu kusima, aga see tuli välja, et seal ei olegi liiga palju nagu tänavatel möölamist, on hoopis see, et käid kohtud ametnikega ja kohtud inimestega ja kohtud tööstuse esindajatega ja räägid veel, siis küsid, et mis teie plaanid on ja siis saad aru, et plaani ei olegi. Ja siis küsid, miks plaani ei ole ja siis niisugune üsna paberimajanduse töö. Ja siis september oli esimene kuu, oktoobris hakkas juhtuma Inglismaal huvitavaid asju. Tekkis nähtavalt niisugune liikumine nagu Extinction Rebellion. Vaatasin, et see on huvitav. Ja katsusin ka kuidagi nagu sinna jalga ukse vahele saada. Kirjutasin neile, et kas Eestis ka toimub ja vastati, et kuule, et üks inimene on veel, kellel on huvi, saagi kokku. Ja saime siis kuskil selle aasta alguses kokku. Tuli välja, et oli soomlane. Peaaegu. Ja tegime paar niisugust samasugust ettekannet, et leida, kas Eestis on veel inimesi, kellega kompa lüüa ja siis midagi sarnast teha nagu Inglismaal. Et sellest ma räägin täna, et kuidas sellega läks siis, meil on ikkagi pool aastat olnud võib-olla kogemusi ja mis töötab ja mis ei tööta. Et see on teine asi, aga see ei olnud kõik. Sest kui ütleme, et Eesti Rohelise liikumise sõnum on see, et võiks ühiskonda natukene rohelisema elustiili poole nügida tasakesi, lambipirnist alates kuni poekotini ja siis kes on väga hull vend, see muudab oma elektripaketi ka kodus ära. Et sellised lihtsalt hästi sõnumid, mida tavainimesed teha. Siis Extinction Rebellioni sõnum oli see, et vaja on tohutut muutust ja vaja on kohe. Ja kui valitsus ei tee, siis teeb rahvas. See kõlas palju konkreetsema nagu kiirema meetodina, kuidas jõuda eesmärgini. Ja samal ajal lugesin edasi, et kas see on parim lahendus või mis variandid veel on. Ja siis ma leidsin sellise, kas just liikumise, aga sellise filosoofia või mõtteviisi või akadeemilise uurimissuuna nagu deep adaptation. Ja seda see eristab nagu tavalisest adaptsioonist või kohanemisest, mida me kuuleme igalt poolt kliimadokumendist. Seda eraldab lihtne sõnum, et kui tavaline kliimaga kohanemine on umbes see, et meri natukene tõuseb, et siis me peame ehitama natukene oma seinu kõrgemaks ja natukene soojemaks, järelikult me peaks panema rohkem õhukonditsioneere, et oleks ikka mõnus olla. Siis see sügav adaptatsioon või deep adaptation ütleb, et meie süsteemid kukuvad kokku. Võtame selle eelduse, mis me siis nüüd teeme, kuidas seda asja pehmendada, et see on siis panen deep adaptation siis lühidalt. Võib-olla seda ka viitan täna. Et see paneb hoopis huvitava uue vaatenurga, et kui sa võtad selle eelduse, et need kriisid jõuavad sinna oma lõpp-punkti, kuhu keegi ei taha, et nad jõuaks, et see on juba kindel, vaadates viimaseid kliimaandmeid, et siis mida nüüd
siis ühiskond peaks tegema või kuidas selleks valmistuda, et kui sa muidu mõtled, et tuumajaamad on hea mõte, sest nad on meil süsinikuneutraalsed, siis vaadates sellest vaatevinklist, et aga süsteem kokku ja kedagi ei ole, kes seda tuumajaama kinni paneks ühel hetkel, siis ta ei kõla nagu hea mõte. Et see on hästi palju mõtlemist siis üritanud ka kangutada sinna suunas, et mis on see nagu kõige hullem asi, milleks ette valmistuda. Ja siis loen neid materjale siin-seal ja vahepeal natuke arvutan kaasa mingites väikestes gruppides, kes netis kokku saavad. Ja see grupp praegu tegeleb sellega, et see grupp küsis nende käest, kuidas oma sõnumeid seada. Ja nüüd nemad üritavad mõelda, kuidas öelda viisakalt, et süsteem tuleb kokku, nii et Extinction Rebellion saaks seda kasutada. Et see on niisugused seosed. Ja kõige viimane grupp, millega ma ütleks, et ma olen ka nagu hästi natukene seotud, sest ma lugesin raamatu läbi, on Deep Green Resistance, mis kõlab nagu eriti karmilt, ongi eriti karmilt. Sest kui roheline liikumine ütleb, et no kõik on kehvasti, aga noh, saame väikeste muudatustega midagi teha. Extinction Rebellion ütleb, et vaja teha kohe muudatusi. Deep Adaptation ütleb, kõik kokku niikuinii. Siis Deep Green Resistance ütleb, et mida varem siis kokku kukub, seda parem. Ja kuidas võiks kaasa aidata. Ja nende loogika seal taga on see, et tsivilisatsioon on niisugune ennast hävitav masin. Ja nagu siin enne arutasime enne algust, et hävivad tavaliselt need, kes üritavad nagu niisugust jätkusuutlikku elu elada, nagu saamid kuskil Soome põhjaosas. Et mida kiiremini see süsteem ennast kokku kukutab, seda rohkem vales niisugust elustiili, mis oskab veel nagu elada loodusega koos. Ja nende nagu põhisugune sõnum on see, et jah, oleks väga tore, kui üks saar õnnestuks, aga no ei usu, et inimesed suudavad päriselt hakata vabatahtlikult oma elustiili muutma. Seega mingi väike seltskond võiks minna ja kogu selle masinavärgi ise nagu välja lülitada. Aga nemad ei ole põrandaaluline rühmitus, nemad on põrandapealne ja ütlevad, et sihuke lähenemine saab olemas, nagu tahame või ei taha, ja võib-olla keskkonnaorganisatsioonid peaks seda aktsepteerima. Kas teil on nüüd plaan ka, mingi tegevusplaan? Meil on megaplaan. Et palju plaan käib? Võib-olla jõuame selleni, mis see plaan on. Ühesõnaga ma lähtun nendest asjadest. Ja see kõik on juhtunud 1 aasta jooksul. Nii et järgmise aasta lõpuks mul on veel neid organisatsioonid, kellega ma olen kuidagi mingis seotud või keda ma olen lähemalt tundma õppinud. Aga see ettekanne siin on siis Extinction Rebellion põhine. Ja see liikumine sai alguse küll põhimõtteliselt eelmise aasta oktoobrist, aga ta on levinud juba väga-väga mitmesse kohta. Üle maailma miinus Venemaa millegi pärast. Et need on siis väiksed Gröönimaal ka vilkust ei ole. See on ja veider. Neid peaks olema eriti nagu kuum praegu, see teema. Et tegemist on niisuguse ennast taastootva süsteemiga, et Inglismaal pandi mingisugused põhireeglid paika, et näete, et meil on mingi nõudmised ja mingisugused väärtused, kui keegi kuskil majal otsustab, et ta jälgib neid samu väärtusi ja on nõus meie nõudmistega, siis pane endale sama siht külge ja hakka pihta. Ja Eesti on kuskil seal Euroopa hudu sees olemas. Aga enne kui minna põhijutu juurde, siis on niisugune oluline komponent ka see, et te ise võib-olla saaks rohkem aru, mis te siin olete. Et kui on võimalik võtta paari kellegiga, siis 1 minuti jooksul võib-olla arutleda, et mis teid täna siia toob, mida te tahate siit saada või kes teid sundis. Nii. Mulle ei tee ütlema, aga kellelegi vist rääkida. Ja kes jääb üksinda, siis selle juurde tuleb mina. Igatahes nüüd on natukene vähem võõras olla, sest ongi nende samade teemadega on ka just see, et kui nendest rääkida, siis see ongi mõnes mõttes niisugune teema, millest ei tahaks rääkida kottvõõrastega, sest kuidagi tundub hästi personaalne, see, kuhu me läheme sisse. Ja tore on olla inimeste keskel, kes umbes mõistavad sind. See oli suvel, me tegime arvamusfestivali, Grete ja Koosööni me laval tegime mingit paneeli, siis nagu küsisime publikult, et keda teist ei kutsuta enam pidudele, sest te räägite kliimateemadest liiga palju. Päris paljud tõstsid käe. See on see nõme, see kes kõik jah. Siis täna me räägime kliimateemadest, andke andeks. Aga
aga üritame mitte siis liiga nagu lootusetust tekitada. Ja tavaliselt sellel ettekandel on 2 osa. Üks on see niisugune loodusteaduslik, et milles siis probleem on, ja teine on niisugune sotsiaalteaduslik, et mida me siis ette saame võtta. Ja umbes samamoodi ma läheks tänasest läbi, võib-olla väikese jooksuga, et oleks rohkem võimalik arutada. Ja probleem on selles, et ma olen mitu korda seda ettekannet teinud, et mingid asjad tunduvad mulle super selged juba, aga ilmselt teile ei ole. Tõesti kohe käsi või öelge kohe, mis asja, siis ma saan nagu üle täpsustada. Sest kindlasti on iga slaidi taga on kõvasti infot. Aga üks, mida meeles pidada nüüd ja edaspidi ja igal pool on see, et kehtib niisugune hea tava jälgida ettevaatusprintsiipi. Ja seda kõige paremini näitabki sama libisev tegelane siin. Kui sul on kuskil märk, et põrand on libe, siis sa võid eeldada, et kui sa selle peal nagu jooksed täiesti jõus, siis sa võib-olla murrad kaela. Võib-olla ei murra, aga see võib juhtuda, see on tõenäoline. Siis on nagu soovitus, et ära jookse selle nagu märja põrandada. Sa võib-olla ei tea täpselt, mis hetkel sa libastad ja murrad oma kaela. Võib-olla ei murra kaela, murrad ainult käe. Aga tõenäoliselt sa kukud ja see on valus ja tagajärgedega on suur. Seega isegi kui sa ei tea täpselt, mis juhtub, aga sul on suur tõenäoliselt see halb, siis on soovituslik asju mitte teha. Ja seda jälgitakse väga paljudes eluvaldkondades, aga väga paljudes ja kliimavaldkonnas kiputakse mitte jälgima. Siin on üks igav pilt teadlastest. Võib-olla te olete kursis eelmise aasta lõpus, oktoobris tegelikult, tuli välja niisugune raport, mille siis maailma riigid olid ise tellinud. Ja selle raporti eesmärk oli näidata, et umbes, et kumb on hullem, kas see, kui globaalne soojenemine jääb 1,5 kraadi peale või läheb 2 peale, võib-olla seal ei olegi vahet. Ja see raport siis üritas näidata, et vahe on väga suur. Ja kindlasti peaks pingutama täiesti jõust, et selle 1,5 juurde pidama jääda. Nagu alla selle on juba üsna lootuselt, aga 1,5 nende sõnutsi oli põhimõtteliselt veel mitte võimatu. Et inglise keeles siis oli geophysically not impossible. See oli nende ametlik sõnastus, ma vaatasin, päris huvitav sõnastus, et hästi mitte lootusrikas, aga teoreetiliselt väga pingutada veel võimalik. Ja sealt raportist võib-olla kõige kuulsam on see lause, et meil on aega vaid 12 aastat. Ja siis tuleb see 1,5 kraadi kätte, mida me oleme kartnud. Ja mina alati, kui ma räägin sellest, siis ma räägin, et aastani 2030 on aega, sest see 12 aastat muidu jääb meile pähe ja me 5 aasta pärast ütleme ikka, et 12 aastat on aega, chill. Et siis tegelikult on aega üsna vähe. Ja see raport ütleb, et vaja on niisugusi kardinaalseid muutusi kõikides eluvaldkondades. Ja siis lähevad detailidesse, mida täpselt teha. Ja kõik riigid kirjutasid sellele raportile alla. Ahah, teaduslik võetud. Vaieldi selle üle, et kas tervitada seda uuringut või teadmiseks võetud. Umbes niisugune. Ja siis jäi peale, et võtame teadmiseks, ei tervita. Aga et see info on väljas ja see jõudis inimeste teadusesse ka, et okei, vist on kiire. Aga selle raportiga on hulga probleeme, mida kriitikud välja toovad. Esiteks on hästi konservatiivne, et see 12 aastat, mis tundub hästi palju, tegelikult võib olla isegi veel väiksem ajaaken. Ja neid probleeme mitmeid ma mainin ainult 2. Üks on niisugune ilus joonistus, niisugune fantaasiapilt, millest natuke siin korraks alguses mainitud, et need mudelid, mis näitavad, et peaks jõudma kuidagi hästi kliimasõbralikuks, hästi palju rajanevad sellele, et kuskilt tuleb mingi tehnoloogia, mis iganes kujul, keegi isegi idea veel, mis nagu kujul, mis imeb atmosfääris selle CO2 välja, mida me sinna liiga palju juurde paneme. Sellega on mitmeid probleeme, esiteks seda ei ole hästi ära näidatud, et see on võimalik, vähemalt suurel skaalal tehakse nii kallis. Kolmandaks ei ole väga selge, mida teha selle CO2, kui see nüüd on kuskil käes või maa all või kuhu sa pead see panema. Aga nagu anekdootlikud näited, kuidas seda praegu hästi palju kasutatakse arvutustes on see, et ma mäletan, mis riik see oli, aga kusagil tehti umbes niimoodi, et vaadati, et
et meie 2050 eesmärgid, et just päris ei jõua sinna süsinikuneutraalsusesse veel, et mida teha. siis ametnik ütles, et paneme seda tehnoloogiat juurde sinna arvutusse. enne oli nagu joon oli selline, et ma ei tea, meil on mingi tulp, mis näitab, palju me ikkagi tossame veel, siis oli, et palju me suudame midagi tagasi siduda, et need hästi ei kattu ja siis tehti ka umbes niimoodi. Ja on korras. Et puhtalt nagu usu pealt minnakse lahendama seda kliimakriisi. Ja teine paremal pool on siis ilusad põlevad metsad. See on teine asi, mida kliimamudelites tihti ei võeta arvesse, sest on liiga keeruline, on tagasisideringid. Et kui mingisugune ökosüsteem oma olekut hakkab asjad muutma, see on siis näide metsadest, et kuna kliima läheb soojemaks, metsad muutub kuivemaks, metsad kipuvad minna rohkem põlema, mis tekitab õhku rohkem CO2, mis tekitab rohkem kliimamuutusi, mis tähendab seda, et metsad lähevad kuivemaks, mis tähendab veel rohkem põlema, seal tekib niisugune doomino efekt. Lisaks muutub tänu sellele metsade hävingule ka veeringe metsades. Metsad hoiavad ja toovad vett ka sisendavad, nii et see on veel lisa, see on niisugune doomino, et sa ei taha mõeldagi. Jah, sellepärast ma seda asja ei seletasin, aga neid erinevaid doominokive on väga mitmes kohas ja nende kukkumise niisugune murdepunkt on hinnanguliselt kuskil siin kraadide juures. Keegi täpselt ei tea, sest see on pagana keeruline süsteem. Võib-olla need asjad on juba toimumas, jälle keegi ei tea, aga kui me üldiselt teame, et see koht on olemas, siis ettevaatusprintsiip ütleb, et võib-olla ei peaks seda torkima. Tahad sa lisada siin midagi? Mis sul lemmik tagasisidering on? No viimane minu see lemmik ja 2 tükki, üks on Ida-Siberi jääkilp, kus mõõdetakse metaani, kuna Ida-Siberi jääkilp on hästi shallow, ta on hästi pinna lähedal, siis seal on mõõtmisalad, on mingi kilomeetri, kus mõõdetakse, et see, kui see metaani eraldumine on suurenenud, mullikesed tulevad välja, see nuglapid, kuna me oleme kliimat soojendanud, siis tagasisidering või mis asjad tuleb, et see on nagu nii metsik ja seda siis 2017 teadlased avastasid uurides nagu ajalukku tagasi jäämullidega, et selline asi on kunagi olnud, ütleme nendel mis iganes muudel põhjustel ja see muutis siis kliimat hästi palju soojemaks omal ajal, et me teeme seda uuesti ja üks suurimaid kohti ongi see Ida-Siberi jääkilp, kust see mõju hakkab. Ütleme, et ühel hetkel mida ütleda teadlased, et ei ole, et me arvame, et tuleb nagu see tipping point, aga keegi ei ütle, et need on mitu. Et tuleb tipping ja järgmine, et me üks ühik ei kujuta seda ette, mida tähendab nagu mitmete süsteemide järjestikune kollapseerimine, et ma tahaks, et nad suudaks ennast taastada, aga selleks ei ole enam mingit võimalust, et see võtab nii palju, võib-olla miljoneid aastaid. Aga tehnoloogiad? No? Aga tehnoloogiad? Minu arust koloniseerime Marsi. Igatahes isegi ilma nende tagasisideringideta, mida me näeme järjest rohkem põlengud, järjest rohkem põudasid, järjest rohkem ülitugevaid torme. See, mis nüüd viimati Bahama maatasa tegi, oli ülitugev. Ma tahtsin näha, et kui tugevaks ta saab siin minna ja õppisin siis 3 rida tornaadoteadust. Seal öeldi, et ärge muretsege, et see ei lähe 5. kategooria tormist tugevamaks, sest meil on ainult 5 kategooriat. See ei lohutanud väga. Et ta on ikkagi nagu üks tugevam, kõige tugevam, mis maale on siiamaani jõudnud. Ja kui me räägime sellistest suurtest katastroofidest, see kindlasti väga suur šokk mitmetele süsteemidele. See, mida Extinction Rebellion kõige rohkem kardab või välja toob, on just see, et mitte ainult ei lähe kogu aeg soojenemist, me ei räägi ainult kliima soojenemist, me räägime kliimamuutustest, mis tähendab seda, et just neid ekstreemseid asju hakkab juhtuma rohkem. Sama üks Extinction Rebellioni asutajatest, Roger Hallam, oli ise aastakümneid orgaaniline farmer, aga siis ta hakkas nägema, et ühel suvel oli liiga külm, järgmine suvel oli ülipala, pärast seda oli liiga märg, pärast seda oli liiga kuiv, et nagu saakaks kohe hukka, sest sa ei tea, mis järgmine suvi tuleb, äkki tuleb meile liiga palju mardikaid ja siis tuleb liiga vähe mardikaid. Et täiesti ennustamatud olustikud, seda ka nagu Inglismaal, mitte kuskil Saharas on probleem. Ja selle tulemuseks ühel hetkel
kardetavasti on siis väga palju näljaseid inimesi. jah, see point ongi selles, et kuna need liigid, mis täna meid elus hoiavad, ehk siis kogu see ökosüsteem, millel põhineb kogu meie toit ehk kogu meie tsivilisatsioon ja kõik meie hästi maksvad töökohad, on kujunenud nii pika aja vältel ja see, mis neid praegu tabab just nii kiiresti, et liigid ei suuda kohaneda, lihtsalt ei suuda, lihtsalt surevad ära. et sama nagu kõik need näited puutuvad kahjuritesse, kui meil enam ei lähe teatud temperatuurist külmemaks, siis maa ei saa enam kahjuritest puhtaks, need ei jäägi ära, et ainult ei harjunud sellega, et teatud tüüpi tulnud kahjurid on mõeldud. et see ongi see, et me ei saada seda nagu mõista võib-olla isegi tervikuna. no aga Extinction Rebellion seletab oma nime sellega, et miks ei ole lihtsalt, et appi meil on näljahäda, vaid on Extinction Rebellion, mis räägib väljasuremisest, siis see loogika põhineb teadustöödel, mis näitavad, et kuidas varasemad väljasuremised on aset leidnud. tõesti, ühel juhul oli tegu suure kiviga, mis lendas pikki maad ja siis dinosaurused said raske saatuse osaliseks. aga tead, kui ruttu või? Te teate, kui kiiresti dinosaurused välja surid? Ma ei tea. 20 kuni 100 000 aasta jooksul. Ehk siis see on kiiremaid väljasuremisi maailmas, on kiiremaid. Kuni 100 000 aastat. Ja meie praegu 6. väljasuremisaine on 6. on aastaid, aastate, paarisaja aastaga mõnda. Nii et nii kiiret pole kunagi olnud meil. Et dinosaurused ei surnud korraga midagi. See on päästab kõik. Lohutav. Hästi lohutav. jah, aga kõikide teiste nelja puhul nendest 5 oli väidetavalt siis põhjuseks just see CO2 järsk tõus atmosfääris, siis vulkaanide või muude looduslike protsesside käigus, mis viib jälle mingite veidete tagasi ringideni, kuni ühel hetkel ei ole enam hea hingata. aga tavaliselt nagu neid fakte pillutakse teadlaste poolt asjale paremal, on mitukümmend aastat juba pillutud, on ju, praegu on allkirjastamisel teadlaste 3. hoiatus inimkonnale, et kuulge, meil on kehvasti, aga mulle endale nagu kõige rohkem on mõjunud just niisugused väga siirad noored, kes on sõna võtnud, et kogu selle teadusosa kokkuvõtteks ma näiteks hästi lühikest videot. ja kui eelnev jutt ei ole olnud meele, siis võib-olla see on. ja kohe testime retrokõlarid ka. Võib-olla mitte. Paneme siit. Ja see on siis kuskilt Inglismaalt.
pisarakiskuja. mul pooltel kordadel kissub välja. praegu niisugune piiri peal. aga nende teemadega ongi see, et sa loed neid, sa vaatad videosid, siis mõtled natuke, siis vaatad tänaval, mingid protestid toimuvad, loed veel natukene, siis pisardad natukene, siis vaatad veel videosid, et see jõuab nagu kohale niisuguste lainetena või nagu natukene siin täna, natukene homme, siis jälle loed mingisugust raportit, mis ütleb, et kõike teed hästi, siis vaatad meediast, vaatad, et kõik on eriti hästi, ja selle vaatad mingit video, mis ütleb, et kõik on eriti pekkis, et lõpuks nagu tuleb teha niisugune umbes nagu usuhüpe või niisugune leap of faith, et okei, ma nüüd usun, et tõesti on halvasti ja nüüd ma olen valmis nagu midagi tegema, et seda kurssi proovida vähemalt muuta. Et nagu ka Extinction Rebellion ütleb, et ega me ei tea, kas see õnnestub, aga vähemalt proovime. Et siinkohal on jälle niisugune mõttepaus või jutupaus, kui soovite, või küsimuse paus. Ei ole küsimuse paus, täienduse paus. Et ma just mõtlesin, just sa ütlesid, et XR ei ole ega kindel, kas see õnnestub kurssi mitte. Ja siis aeg-ajalt minu käest küsitakse ka, et miks sa viitsid neid viimastreike korraldada ja et nagu mis mõte seal oli nii. Ja kui ma nagu ennast kuidagi muud moodi veenda ei suuda, see ongi see ettevaastusprintsiip, mille peale ma nagu mõtlen, et ütleme, kui 10 või 15 või 20 aastat pärast või mis iganes, kui ma loodetavasti elan nii kaua, et on, kui me näeme, siis kliimaga on nagu väga halvasti läinud, endiselt midagi annab päästa, aga nagu väga vähe. Ja siis kuidas ma ärkan siis iga hommik üles ja vaatan endale peeglisse ja mõtled nagu, nagu 20 aastat tagasi ma oleks võinud seda olukorda parandada, aga ma ei viitsin ja nagu vaata, kus me nüüd oleme või kuidas nagu näiteks minu noorem õde ütleb mulle, et nagu sa olid vanem ja natukene arukam, sa said aru, mis toimub, miks sa ei tegutsenud, kui sul oli veel võimalus. Et siis nagu, ja siis tegutsegi. Kas kui Tiina tahab ka jagada, mida siiamaani see kiir etteanne on mõtteid tekitanud. Sellist raskem osa, mis tuleb, see, et mida siis saab teha. Ma mõtlesin jälle selle, vaata, kui ma vaatasin seda tüdruku videot, mõtlesin, et nagu pagan, ta on ju minust veel mingisugune 5 aastat noorem. Et nagu juba mina ei viitsi, mul on nii kompress sellest ja ma ei jaksa ja ma ei taha ja ma tahan magada ja ma tahan trennis käia. Aga nagu mul ei lähe, ta on nii väike veel, nagu ta peaks ka seda kõike saama teha ju, aga ta võitleb nii omadust aastat. Need meetodid siis, mida Extinction Rebellion promob, millest me natuke põgusalt räägime, et need ka kindlasti nagu väga paljudele inimestele lähevad vastukarva ja mina oma peas olen ka nagu teinud niisuguse kalkulatsiooni, et niikuinii nagu kellegi sa saad vastu päid ja jalga, et see on kas praegune generatsioon või siis tulevased generatsioonid. Siis ma nagu olen kaalunud, et kumma viha ma siis soovin. Ja ma olen, pigem ma võtaks siis praeguse generatsiooni viha, kui need tulevased põlved, kes tõesti 20 aasta pärast on väga nagu küsival seisukohalt, et mis mõttes nagu. Aga jah, see, et nagu asja vastu nagu võidelda või paremaks teha on mõtet nagu igal juhul, et kuskil me tegime mingi postituse rohelise liikumise alt ja siis meil oli see kliimaneutraalsuse petitsioon, mida te võite kõik veel netis allkirjastada. Aga seal oli üks kommentaar, et 1,5 kraadi rong on ju läinud. Et justkui see on nagu niisugune võlu number, et kui sellest jääb üle, siis on kõik, on ju. Siis ei pea midagi enam tegema, siis võib jalad seina peale lükata. Aga pigem sõnum on see, et no siis on meil 1,6 on ju, kuhu saab veel pidama jääda või 1,7. 1,75 või 1,8 või kuskil ikka saab. Sa võitled ikka nagu elu lõpuni selles mõttes. Lõpuks ongi, et vaata, me ei kujuta ette neid multiple tipping points, et just, et äkki ta pügus, ja ma ei kujuta ette, et äkki säilib midagigi, mida ma eluks hinnetan, eks ju. Aga kui tulevad nad võib-olla kõik, et näed, et just võib-olla annab edasi lõpetada midagi sellest. Lähme räägime siis nendest, mida on siis välja mõeldud nende asjade lahendamiseks. Kõige nagu standardil, kui ma ütlen kõige, et ma olen keskkonnaorganisatsioonist, jah. Su slaidid peaks olema. Kohe tuleb. Mis siit tuleb, esimene lahendus. Et see, kui mina lähen ja ütlen kellegi, et ma olen keskkonnaorganisatsioonist, siis inimesed esimese asjana nagu peidavad silmad ära.
vaatavad, ega nendel ei ole seljas mingisugust valet riiet või nende läheduses ei ole prügi. Et see on see, mis on umbes 30 aastat üritatud nagu üsna eksklusiivselt teha, on see, et tavainimene peab päästma maailma oma sisseostudega. Ja siiamaani ma käisin mingisuguses Rimis ja kuulsin, kuidas ka kõlarist tuli valju öelda, et võta üks kilekott vähem ja päästa maailm. Mul oli nagu, võta 10. See ongi niimoodi, et inimesed nagu linna hakkavad tegema vastupidist, sest kui neil nii palju, nii kaua kotid, kõik juba teavad, et nagu ainult sellest ei piisa. Et see on ka oluline ja see on, mina võtan seda kui ettevalmistust selleks ajaks, kui neid asju ei ole nii palju, siis ma olen juba valmis, ma ei pea siis hakkama ümber kohale, ma olen juba kohale. Mõni inimene ütleb, et jah, ta nagu korteerib prügi, aga see on tema viis palletada kuskile kliimarumalatele, ta teab, et nagu sellest nagu reaalselt kasu on imevähe, aga ta teeb seda rituaalina enese rahustamiseks. Nii. Jaa, ma olen hästi seda usku, et ühelt poolt, et see ei saa olla ka nii, et inimesed üldse ei hooli keskkonnast. Ikkagi igaüks peab sorteerima prügi, sest et kui me ei sorteeri prügi, siis me tekib suure prügimäe. Kui me sorteerime prügi, siis see võimaldab meil töötada neid ümber. Ehk siis see ei ole see, millega sa päästad kogu maailma, aga sa teed ära selle väikese osa, mille muidu teeksid maailmale kahju. Mina olen öelnud, et prügi sorteerib põhimõtteliselt nagu see, et kui sa sisened ruumis ja sülitab põrandale. Ta on see nagu ebaviisaline, come on, aga ma ei nõustu kardinassi külas olla. Ega me kodus, on ju, et lähme edasi, et kõik sorteerivad prügi, see on normaalne, aga ma saan aru, et ei ole tegelikult, et see võiks olla selline, et come on, et varts on elementaarne, aga see ei lahenda veel midagi. Sorry, aga ära tee nägu, et see on päriselt see, mis midagi muudab. Aga seda peavad kõik tegema. Praegune seis on umbes see, et jah, ma ei sülita põrandale, aga nagu maja omanikul on see lõuga. Et see on komplekt, et see läheb edasi. Ma olen ka näinud praktikud viimast riikidel, et tuleb inimene tänavalt ja ütleb, et ma ju sorteerin prügi, mida te veel tahate mu käest. Et inimesed arvavad, et see on see kõik, mis on vajalik. Et kui me vaatame, mis tegelikult nagu samal ajal toimub, siis kliimas on see, et kliimamuutustest panustamine läheb järjest nagu üles, et see pealegi tõrkes tähendab seda, et CO2 levelid on iga-aastane juurdekasv on kasvanud. Et on asi, mis nagu alati iga aastal on eelmise aasta heitmed plussis veel natukene ja ei ole näha, et need pisikesed aktsioonid on ühtegi kriisi nagu väga palju suutnud siiamaani takistada. No nii ühe pildi, ma leian üles tegelikult näidata, kui kedagi huvitab. Mis see on? See on tore pilt. Kas see on kasse? Näete, lihtsalt näitan ühte pilti kõrvale. Et seda ei ole võib-olla lihtne näha. Põhimõtteliselt on niimoodi, et siin oli Rio kliimakongress, kõikide riikide, kõik pead ütlesid, jaa, me saame aru, et perses. Me ütleme, et kaine pea hakkab kirjutusema, et perses, me saime aru. Ja pärast seda, see on nüüd fossiilkütuste tarbimine pärast seda aastat, kui kõik seda aru, et perses. Et seda pärast seda on tarbitud neid rohkem kogu eelneva aja jooksul. Ja siis kõik need kaine peaga ütlesid, et hakkame muutma. Ja tulemus oli see, et muutuski, aga vales suunas. Just täpselt. Ja kui me vaatame ka Eestit, mis reklaamib ennast, kui te vaatate Eesti promopilte, te näete ainult sood, raba, veel ühte sood, siis on mingi venda, kes on tasuta wifi's, keset sood ja hästi palju metsa ja hästi palju kitsasid. Ja välismaalastele on kuvand, et Eesti on e-riik ja väga futu. Samas, kui me vaatame, mis on meie suurim saasteallikas, see on jätkuvalt meie energiatootmine ja seal on raske näha, et asi muutuks paremuse poole. Kliimapoliitika sunnib seda natuke muutma, aga riik leiab viise, kuidas sellest mööda hiilida ja sellest nutikamalt. Et seda olen ma siis rohelise liikumise näinud kõvasti ja üritan kuidagi panna neid oma visioone ümber tegema. Aga siiamaani see kliimateema on kuidagi hästi kolmandajärguline. Ja samamoodi on väga kuum praegu metsade raie, et ühed ütlevad, et see on super lahendus kliimaprobleemidele, kui see maha võtta, ja teised ütlevad, et lahendus on see, kui sa jätad need metsad sinna ja võib-olla natuke palju juurde. Kiidu mõtleb metsad. No see on, et Eesti seis ei ole hea. Selles mõttes
seis on hea selles mõttes, et meil on nii pisikesed, et isegi kui me oleksime veel mustemad, siis me ülemaailmset kliimat nagu puht füüsiliselt liiga palju ei mõjuta, aga põhimõtteliselt mõjutame, et kuna me oleme üks 28 Euroopa liigist, varsti 27, siis see on juba päris suur roll. Ja kui seal Euroopa riikide seas on üks, kes on nagu tolmab nii, et ära ei jaksa tolmata, teised üritavad olla hästi rohelised, siis nagu see on ebakõla. Sellepärast on mõtet Eestis pingutada, et olla eesrindlik riik ja teised tuleks järgi, mitte et olla see viimaste seas. Aga tundub, et vabatahtlikult see ei juhtu. Eelmine aasta üritasime lahendada probleemi või hakata lahendama, tehes ühe rahvaalgatuse Põxiti nimega. See jõudis nii kaugele, et lõpuks öeldi, et jah, meil on probleem, aga me ei saa midagi siin teha, sest meil on kõik töökohad Ida-Virumaal seotud sellega. Sest inimesed õudselt tahavad töötada nagu maa all, kus on hästi rõve olla, sest õudselt tahavad seda teha. Nad ei teeks ühtegi muud tööd, kui neile kokkutaks. Aga samas energeetikasektoris näiteks. Nemad näevad seda ikkagi niisuguse õilsa asjana, et nad toodavad Eesti energiat. Et selles mõttes on aus. Aga jah, riik nagu tagasi ei panusta. Aga nad oleks nõus ka tootma seda võib-olla muude küsimusega. Jah. Ja see aasta üritame siis kliimaneutraal Eesti 2035 rahvaalgatusega saada valitsust natukenegi liigutama, kuigi need 2136 allkirja, millele on nüüd veel lisandunud paberil, miski 500, et see kindlasti ei ole veel reaalselt nagu kedagi kõigutab. Ma tahtsin selle aasta arvu kohta küsida, see on sellest Euroopa Komisjoni plaanist, 2035. Aga miks nad 2035 võtsid kollatimapis, siis ei räägi 2030 ja nii edasi? Euroopa visioon on 2050 ja seal on need naaberriigid, näiteks Soome, kes ütlesid 2035 ja Eestis praegu käimas arengukava 2035 arutelud, et sealt see kuskilt tuli. See tuli umbes niisugune, et see on nagu niisugune aritmeetiline keskmine sellest, mida on päriselt vaja ja sellest, mis oleks võib-olla poliitiliselt vähegi võimalik veel kuskil see keskel. Et see ei tähenda, et tuleb olema aastas 2035, hiljemalt aastas 2035. Et see on see, millega võib vaielda, mis aasta täpselt on, aga põhimõtteliselt tahaks mingi vana arengukavad lahti saada ja selle sisse midagi suurt panna ja ambitsioonikat. Aga niisama seda ei juhtu, sest valitsusel ei ole mingit huvi seda teha, sest kõlab nagu töö ja tööd ei taha keegi teha. Tahaks minna edasi sellega, mis on. Aga siis ma jõuangi sellele, mida siis Extinction Rebellion nõuab välismaal vähemalt Eestis, Eesti konteksti jõuame varsti. Need on lihtsalt 3 tükki, esiteks rääkige tõtt kliimakriisist, et kui hull asi tegelikult on, et siis võib-olla inimesed ei oleks nii unised, nagu siiamaani väga on. Teiseks, et tegutsetakse kohe on tõesti, et nagu vaieldamatult teadlased ütlevad, et no tegelikult on juba parim aega möödas, aga veel on võimalik nüüd midagi päästa. Ja kolmandaks, et asi ei läheks ökodiktaatorite kätte, siis oleks oluline, et rahval oleks siin oluline sõna. Ja natukene siis spetsiifilisemalt. Ma panin see koomiks, sest muidu läheb hästi kurvaks. See on hea koomiks. See on umbes see, mis praegu siis meil kliimamastikul toimub. Et teame, et maja põleb, aga me rahulikult rüüpime kohvi ja ütleme, et ei, põhimõtteliselt 2050. Sinna on ju aega ja siis tulevad tehnoloogiad ja siis saad lõpuks ikka sulanud. Et mida XR on promonud, on sellest, et kui päriselt ka asi on nii hull, nagu ma siin räägin, siis ma peaks ka käituma vastavalt. Kui maja põleb, siis ma peaks tegelema sellega, et maja kustutada või inimesi välja ajada majast, et vabandage, kes on põleb. Mitte ütlema, et näe, maja põleb, et mis täna telekast tuleb. Et see ei ole kohane. Ja nende seda sõnumit ei ole ammu niimoodi seatud või pikka aega, sest et teooria keskkonnakaitsjatel oli see, et ütleme, et on inimesed jaotuvad kuidagi mingisuguse kellukese kõvere järgi, et siin on inimesed, kellel on keskkonnas üsna suva, siis on inimesed, kes põgusalt hoolivad või on niisugune keskteel ja teadlased natukene. Ja siis on inimesed, kes on aktivistid, kõvad aktivistid. Et kui me nüüd ütleme inimestele, et kuulge, hästi halvasti on,
siis niisugune rahvatarkus oleks see, et vaata siis kõik arvavad, et on lootusetu, kõik hüppavad siia paati, et midagi ei olegi enam teha, mõttetu, anna koju. aga mida on näidanud siis vähemalt Inglismaa kogemus? Põnev. igatahes Inglismaa kogemus on näidanud seda, et kui sa ütled inimestele, et päris halb on, et me peaks kohe midagi hakkama tegema, siis enamus inimesi on ikkagi, ahah, selge, on jah halb, aga suva, ma olen liiga vana juba või liiga noor veel, et ma ei võiks tegeleda. On inimesi, kes ilmselt lähevad täiesti nihilismi ja hakkavad hummerid ostma kokku. aga siis on mingisugune hulk inimesi, kes aktiveeritud, et ma ei saanudki aru enne, et asi on nii halvasti. Võime ma panustan ka sellesse. Siin on see pidu praegu. Jah. Et siin on see pidu, selle väikse Muhu pidu. Kes ütleb, et okei, kui ongi tõesti halvasti, siis tõesti, kuidas ma saan eirata seda informatsiooni. Kusjuures mina olen kogu aeg mõelnud, et kui me paneks, kui sa paned selle normaalrääkist tagasi, et käte pesemine ja ühiskond. Oli aeg, kus käte pesemine oli selles mõttes me ei õpta esitab kemmerkuid ja me ei pese hambaid ja sellised isiklik hügieen on teinud tohutu revolutsiooni. 100% peseb seda käsi. Ei ole mingit küsimust, et mis mõttes mingi arst tuleb seletama, et ma pean ennast pesema. Et minu arust on see muutus juba sellepärast võimalik, et me oleme hakanud tegema, see on nii abstraktne tegelikult isikliku hügieeni järgimine, see on nii uus inimkonna jaoks, tohutult uus ja mitte kogu maailmas. Et miks see võiks kliimahügieen tekkida? Ja sedama asja, et kuule, et ei, ma ei saa seda võtta, sest see on ülepärast kasutatud näiteks või ma ei saa tarbida lõpuks teenuseid. Ei ole sustainable, ma hävitan ennast. See on bakter kehas, mida ma ei taha. Tartu Ülikooli professor Erik Puura tegi just selle ettekande, kus ta rääkis maavaradest. Aga ta tegi alguses näitas kurioosumit, et näiteks keemilist elementide tabelit, mis näitas, et uraan olla kunagi kasutuses olnud ehitusmaterjal. Et mõeldi, et mis värk see on, paneme seina sisse, on üli hea nagu, ma ei tea, täitematerjal. Siis said aru, et see tekitab kõik võimalikke haigusi hästi kiiresti. Ja plii oli nõudes. Ja siis seda rohkem ei tehtud ja tema analoog oli see, et tõenäoliselt paarikümne aasta pärast on meil aeg, kus me saame aru, et see süsinik on nagu kõige rollim asi, mida atmosfääri panna. Me ei peaks seda tegema ja see on inimeste jaoks common sense, nagu tänapäeval keegi ei hakka uraanist ehitama endale maamaja, sest nagu ei taha ära surra. Et ma ei taha autoga. No või leiad niisuguse väga süsiniku neutraalse auto. Et praegu meil seda mõtteviisi ei ole, et see süsi APK-st tuleb meile meelde alles kuskil viimase asjana mida valdada. Aga varsti ta võib-olla on teistpidi. Ja kui me nüüd mõelda, et kas Eestis on näiteks, kas maailmas on niisugune muutus toimunud, et räägitakse rohkem kliimakriisist, siis ma ütleks, et just need samad streikivad koolinoored on selle teema tõmmanud ikka väga esilehtedele erinevates piirkondades, ka Eestis vaata. Ja eelmisel kliimastreigid olid nagu totaalsed massiüritused. Ma vaatasin pilte ja mõtlesin, kes seda photoshopinud on, et see on rahvast oli nii kaugel, et nagu silmi lõpud. See oli normaalne, sest Austraalias või see Sydneys oli mingi 1,6% Sydney elanikkonnast, mis on nagu normaalne, et nagu see on nagu kui Tallinnast oleks mingi 2000 inimest. Võitavad teed sama. Et see teema kindlasti on oluliselt rohkem meeldis juba, see on hea. Kas veel nii nagu põletava kriitilisusega, see on veel nii ja naa, et ikkagi iga pool leiab jätkuvalt neid 10 lihtsalt lippi, et päästa maailm, keelevad enamasti ümber kilekottide, mis on ka olulised, aga need ei päästa praegusel hetkel enam olukorda. Ja Eestis me näeme, et mõni ajaleht on hakanud kasutama sõna kliimakriis ja mõnest aeg... See on kliimaküljed. Jah, see on siin sõbralikud ajakirjanikud. Torm arem, jah. Aga kasutavad sõna kliimakriis. Mis seda enne ei olnud. Et väiksed arengud siin-seal ja inimesed on meedias ja räägivad sellest. Ja riiklikult on loodud kliimakomisjon, mis koosneb küll väga väljakatest inimestest, aga siis Keskkonnaagentuur tahab ka teada, kuidas keskkonnateadlikkust kuidas seda muuta ja Keskkonnaministeerium tegi ka sellise tohutu workshopi enda
nemad isegi need, kellele see on palgatöö, tegeleda kliimateemaga juba mõtlevad. Jess, lõpuks. ja et sellepärast tasub nagu neid pildis olemisi jätkata, et seda teemat on raskem vältida. Siis teine teema oli selles, et peaks kohe tegutsema hakkama ja peaks nagu suurelt tegutsema hakkama. See on jälle koomus, mida võite lugeda. Kui kujutame ette, et Winston Churchill sõjas natsidega oleks näinud ka ütlema seda, et mingi, no nii, me läheme ja nagu peksame nad kasti. Ja kui oleks tänapäeva nagu meedia vastus ja küsin, et oot, aga olete ikka kindlad ja natsiitsikult ütleb, et ei ole üldse mõtet ja et põhimõtteliselt see viide on sellele, et kui päriselt kliimakriisi tõsidusel reageerida vastava sobiliku reaktsiooniga, siis peaks olema niisugune sisuliselt sõjaaja punnitus. Et me näeme, et süsteemid on nagu totaalselt valesti ja nüüd tuleb mobiliseeruda ja selleks on täitsa plaan olemas, mis ei ole tehtud Extinction Rebellioni poolt, aga mida Extinction Rebellion nagu promob, ütleb, et see tundub päris mõistlik. Ja väga laias laastus see tähendab seda, et aega on vähe, 10 aastat umbes, muuta tuleb palju. Üks suur komponent ja siin on, millest tänapäeval nagu üldse ei räägita, on see, et ka tarbimist tuleb piirata, sest ükskõik mida sa muud teed siin, kui sa jätkad samasugust tohutut ületarbimist, siis lihtsalt ei muutu midagi. Ära lähme prügist, mis on tabane. Ära lähme prügist, räägi sellest, et sul ei ole vaja tekitada, see probleem kaoks ära juba, kui me ja ühistransport ja põllumajandus ja ökosüsteemid taastada, et selles mõttes tööd on kõvasti ja selles mõttes ei ole muret. Muidu on see hirm, et kui sa võtad tarbimist vähemaks, siis ju kogu meie praegu süsteem kokku ja keegi ei saa midagi tarbida ja toota ja me ei ole midagi lahendanud, aga sellepärast tuleb vaadata üldpilti ja selleks on plaanid olemas, aga hetkel on vaja nagu huvi neid plaanidesse avada. Siin praegu pikemalt ei peatu, aga ma tean, et kliimastreikijatelt umbes iga teine küsimus tänavalt on see, et aga mis teie lahendus on? Ja siis võib anda, et võib-olla välja printida selle mobilisation plan'i jälle siin. Aga noh, et seda tuleb Eesti asjadele vastavalt kohandada, sellepärast on see meie viimane punkt siin. Et kui sul tulebki võimule järsku mingisugune jube roheline valgustatud kuningas, siis ilmselt keegi ei usu teda, et see on õige lahendus või see on parim lahendus. Sellepärast XR ütlebki, aga laseme siis tavainimestel otsustada, viime teema kurssi, võtame Eestis niisuguse hea esindusliku kogu inimesi ja paneme nad arutama. Ja eelis on võib-olla selles, et erinevad reapoliitikutest siin ei ole inimestel nagu mured, kas nad saavad tagasi valitud või mitte, nad ei saa niimoodi. Aga nende lootus on see, et nad mõtlevad siis pigem nagu tuleviku ja tulevaste põllude peale. Ja näidatud, et mingite teiste teemadega mingites teistes riikides on toimunud täitsa edukalt. Ja hea uudis on see, et Eestis on olnud inimesi, kes on varasemalt teinud rahvakogusid, viimane oli vist 2013 äkki. Ja nemad on väga inspireerinud sellest mõttest, et teha nüüd ka kliimarahvakogu ja teevad juba vaikselt taustatööd. Nüüd on vaja ainult tekitada niisugune poliitiline nõudmine sellele. Et tegelikult on nii palju lihtne. Ja kuidas Extinction Rebellion kõiki oma 3 nõudmist tahab täide viia või läbi suruda, on siis läbi niisugust massiliste kodaniku allumatuse ürituste. Et kui tavalised protestid, mida me näiteks nägime Emajõe kaldal eelmine suvi, on see, et inimesed tulevad kokku ja käest kinni ja lehitavad plakatid ja siis lähevad laiali, siis need on väga head meetodid, kui sul on väga konkreetne probleem. Et okei, näed, Emajõe ülesvoolu taheti teha tselluloositehas, rahvale ei meeldinud, tulid kohal, ütlesid, teile ei meeldi ja osad inimesed tegid natuke taustatööd kuskil ja projekti seisma, pandi saatlisse. Aga kui sul on vaja mingit tohutut süsteemi nagu kuidagi mõjutama hakata, siis see üks väike pikett on väga mugav ja lihtne nagu kahe silma vahel jätta või otsustajate poolt või ignoreerida.
ja sestap siis vastutab väljasuremisele, ütleb, et väga lihtne on segi hästi palju inimesi, mine pealinna ja jää sinna. Ja nad on teinud seda nüüd eelmisel aastal, selle aasta aprillis ja järgmine tuleb selle aasta oktoobris. Ja eesmärk on siis tekitada nii palju ebamugavust kogu süsteemile, et nagu sa ei saa mitte tegeleda selle teemaga. Ja need inimesed ei ole päris nagu suvaliselt tulnud tänavatel, et nad on enamasti hästi treenitud, läbi mõelnud selle, mis nad teevad, mis nende sõnum on. Ja tegemist ei ole niisama laamendamisega. Tegevus on enamasti asja kunstiline. Siin on aprillist üks minu lemmikpilte, kus keset tänavat ilmus ühel hetkel üks roosa paat, mis kruviti asfaldisse kinni ja inimesed kleepisid ennast siia selle paadi keha külge ja ütlesid, et me ei lähe ära. Enne kui nõudmid saab täidetud. Ja päris mitu päeva see pidu seal paadi ümber käis. Siis ühel hetkel tulid politseijõud kohale ja hakkasid siis inimesi lahti liivima. Ja paadi ära. Kuidas see lahti liivimine käib tehnilises mõttes? Mingi lahustiga või? Mingi lahustiga, jah. Aga kas oleks olnud see õigus nagu teisi inimesi, kui sul seda arvata? Politseil on igast vahvad õigus. Ma saan aru, et ma ei ole seda põhjendanud. Sellega, et see takistab liiklust umbes. See teeb nagu. Ja see on keset mingi kristnikku. Ja selle võlu on selles, et miks see kodanikuallumatus on läbi ajaloo töötanud, et siin on paar olulist komponenti, mis seal üleval on välja toodud. Esiteks on niisugune austus, et kogu selle protsessi vältel kõik olid väga viisakad. Nii need, kes olid kinni liivitud, need, kes neid lahti liivisid, need, kes ära lohistati. Et nagu austal lohistamine, täpselt. Et sa ei taha tegelikult nagu, kuna see mitte vägivaldne nii füüsiliselt, siis ta võib olema ka verbaalselt mitte vägivaldne. See on tegelikult nagu need inimesed, kes teevad oma tööd lihtsalt ja öelda hommikul, et kuule, mine liivi paari inimest lahti, siis okei. Et ta ei ole ise ka mingi kuri pahalane, sest sama süsteemi nagu teine mõte. Kindlasti jääd alati hästi aupaklikuks aga mitte koostööd teha. Et trikk ongi selles, et kui on 10 inimest, kes siin lebavad ja ütlevad, et me ei tule ära, siis niikuinii nad viiakse ära, nad teavad, et nad viiakse ära, aga nad ei tööta kaasa, mis tähendab, et need jõud, kes nad ära viivad, peavad olema suured, et see peab olema 5 inimest, kes siin nagu viisakalt ära kas tassib seal. Mis tähendab, et kui sul on vaja 10 inimest, on vaja 50 politseinikku ja ühel hetkel läheb nii jaburaks, et on lihtsam jätta need inimesed siin kinni liigituna ja teevad midagi muud. Ja seda oli näha ka selle aprilli aktsiooni käigus, see kestis 10 päeva umbes ja selle käigus inimesed niimoodi jooksvalt vahistati ja viidi Londonis 170 kilomeetrit kuhugi jaoskonda, sest Londonis on kõik kohad täis juba. Et see süsteem on tegelikult hästi optimaalne, et tavaliselt see katab asjad ära, aga kui sa lähed nagu suurte massidega peale, siis ta jooks kokku. Teine selle üleval nurgas on häiring, et tore oleks ikkagi minna ja ahelda ennast kuskile väga käidavasse kohta ja võimalikult suure nagu segava faktorina, sest siis on sul võimalikult väikse vaevaga võimalikult saada võimalikult suur niisugune audients. Et need inimesed ei naudi olla keset teed, aga see on paraku parim koht, kus olla, kui sa tahad niisugust sõnumit edasi anda, et meil on kriis ja meil on vaja tegutseda. See on umbes sama analoog, et kui sa oled teatris, ilus show käib, sa avastad, et teater põleb ja siis sul on nagu vaja teha see nõme samm, et koputada kaasistuja õlale, et kuule, et ma tean, et on äge show käib ja mingi Brad Pitt on laval, aga vaadake maja põleb. Et nende shows on rikutud, aga nad ei põle sisse. Et see on umbes sama loogika, aga nüüd, kuna nagu mastaap on suurem, siis ta on väga raske endale pähe mahutada, et see on sama olukord, aga nagu nähtamatu mõnes mõttes. Ohverduse komponent on lisab nagu kaala lihtsalt sellele, mida sa räägid, et üks variant on see, et sa lähed suure sildiga sinna, et maja põleb appi ja keegi ütleb sulle mine ära, siis sa lähed ära, siis see kuidagi ei tundu siiras, et sa päriselt ei usu seda, mida sa teed seal, et see päriselt on oluline. Et see on ka see, miks ju koolilapsed teevad oma streike keset koolipäeva ja siis kaasõpilased kirjutavad neile, et miks te teete keset koolipäeva, ma ei saa tulla, tehke õhtul. Et siis point ongi teha keset koolipäeva, et sa tead, et sul on praegu mingi
tund, kus sa ei saa olla, sest sa pead olema siin pagana streigil. Et sellepärast see ka töötab ja tekitab sümpaatiat inimeste suhtes, et okei, nad päriselt usuvad sellesse asja nii palju, et nad on valmis ennast ohverdama. Siin oli hiljuti septembri keskpaiku oli aktsioon Heathrow lennujaama sulgemiseks, kus vabatahtlikud olid nõus lennutama väikest droonikest peakõrgusel kuskil võsas, mis siis nagu lennujaama reeglite järgi oleks pidanud lennujaama täiesti kinni panema, muidugi see ei pannud seda, aga ikkagi need inimesi ähvardati umbes mingi 5-aastase vanglakaristusega, kui sa isegi võtad drooni kätte ja mitmed inimesed ütlesid, okei, et kui see on see, mis on vaja teha, siis ma teen seda ja nüüd on mitmed inimesed vangis. Sest nad ütlevad, et okei, et mis iganes, nagu ma pean tegema seda, et ei saa mind nagu hirmutada mingisuguste õudustega. Ja neljas punkt on tagasilöök, mis tähendab seda, et kui sa teed midagi, mis on rahumeelselt, aga sulle reageeritakse üli nagu tugevalt, on ju, et Kristel läheb sildiga Toompea ette ja mingi SWAT-tiim jõuab kohale, surub maha, lohistab ära, annab pisargaasi ka tee peal. Et siis see tekitab nagu tavainimestes nagu olukord, mis asja nagu, ta oli sildiga ju tänava peal. Et siis tekib niisugune ootamatu tagasilöök. Võib-olla me nägime seda hiljuti, oli septembri keskel kliimakonverents riiklik, kus me tahtsime seda rahvaalgatust üle anda keskkonnaorganisatsioonidega. Meil kirjutati päev enne üleandmist, et vabandust, ei saa ikkagi seda üle anda ja kui te annate, siis teid eemaldatakse ürituselt. Mis kõlas ka mingi täielik ülereageerimine. Meie plaan oli see, et me läheme sinna ja teeme 3 minutiks üks kõne, kus me lihtsalt seletame, et näed, siin on Pille, kes andis allkirja, sest ta kardab, et ta ei taha lapsi saada, sest kliima tekkis. Aga nagu see reageering Riigikantselei poolt oli, et ei saa, ja kui üritad sealt turpi. Et see oli küll seega alles verbaalne, aga see juba nagu näitab, et kardavad. Et siin on potentsiaali, et tõesti nagu tehakse lolle vigu. Ja me anname need loetled ikka üle, aga lihtsalt septembri lõpus. Ja see loogika või miks see võiks töötada on lihtsalt jällegi mõned maailmast, ajaloost näitled, kuidas sellised rahumeelsed aktsioonid on viinud suurte muutusteni. Mul on see üks video, millest ma ei mäleta, millest see on. Kas me vaatame seda? Jah. Loodan, et see on hea. Ma arvan, et ma tahtsin näidata seda, et kuidas see päriselt välja näeb. Et me räägime, et rahvast tuleb kesklinna ja hull möll on, aga ma arvan, et see on üks video, mis näitab, et see on niisugune mõnus pidu lihtsalt. Ainult illegaalne. See on aprillist. Let's take a look now at the live pictures from Heathrow. About 20 protesters have been moved onto the pavement by police there at one of the road entrances to the airport. We have no word of disruption there to travel plans. All seems to be normal, apparently. A busy bank holiday, of course. And as you can see, the protesters there with their sign, which says, "Are we?" Kommenteerin juurde, et need olid niisugune 10 noort, kes tulid ühe sildiga või bänneriga, et kas me oleme viimane generatsioon. Ja politsei hirmutas neid väga palju, ähvardas 2 tundi neid vangi panna ja siis läks üle läksid. Kommenteeri ka, et üks poiss, kes seal istus, kus ma nägin teda Šveitsis ka, seal tõesti seal, kus ma Russian Halloween, siis ta kenasti kuulasin ja siis ta rääkis sellest kogemusest, et see, et hirmutamist on nagu rohkem kui päris asja enamast, et ma kindlaks jääda. See üritab murda vist lihtsalt, et samal ajal siis ongi see, et uued ei julge tulla. Aga tegelikult tänased võtted läänemaailmas on nii leebed. Aga see on kindlasti, kui sellise taktika peale minna, siis sa saad nagu lisaks politsei suurendatud tähelepanu, sa saad ka nagu kaaskodanike tähelepanu, kes ei saa aru, mida sa teed, mis probleemiga ei ole ja mine eest ära. Ja vaata, sul on 4 meest, sul on pool jagu kinni. Mehe peal on pool jagu. Või on 8 tiimid. Aga kui uurida nagu selle liikumise tausta või kuidas nad opereerivad, siis taustal on tegelikult tohutu võrgustik. Et iga niisuguse inimese
jaoks, kes nagu ära lõistatakse, umbes 10 inimest, kes teevad seda taustatööd, et kogu seda suurt seltskonna nagu, ma ei tea, toita, logistikat ajada, juriidilist abi pakkuda, vaimset abi pakkuda, et ikkagi esimene kord politseiga juttu rääkida tõsisel teemal on üsna huvitav. Või kas või kõige lihtsam asi on, kõige lihtsam meetod, mida harrastada nende aktsioonide puhul on niisugune maas lamamine, tie-in, et lähed kuhugi ükskord pikali ja siis oled. Ja see kõlab hästi lihtsalt, aga me võime jagada oma kogemusi, me proovisime, harrastasime seda ühe korra seal parlamendihoone ees. Et minul oli küll nagu lebasin maas, aga pulss oli 200 ja mõtlesin, kas ma nüüd sulengi täielikult ära. Mis sinu kogemus oli? Ausalt mõnus oli päeva ainuke rahulik hetk. Sai vaadata taevast. Ja siis ainuke segamine oli see, et kui mis tegelikult välismaal ilmselt ei oleks, et mina olin kõige äärmine ja siis tuli politseinik, kes tuli ise palus mina natuke eest ära, et vist Jüri ei kellegi auto tahab sisse sõita. Mujal oleks see kuradi suvi välja, et nad ei jala läinud. Pargi mujal oma kuradi penne. Kõnni jala. Aga ma siis läksin eest ära, ma mõtlesin, et ei oleks pidanud koostööd tegema tegelikult. Ma oleks kõik võidud olla selle värava ees, kui seda autot sõitsid, et siis nad oleks mõelnud, oh my god. See ongi ma elus. Siis oleks kohe hakkas mõistama. 20 näiteks kõndima. Ja see ongi selline asi, samamoodi on sama kliimastreikidega, et esimene kord käid on imelik, võib olla hirmus, teine kord on ka veel natuke imelik, kolmas kord on juba nagu okei. Siis on juba nagu, tead, kus asi käib. Ja nende kodaniku alluvusaktsioonidega samamoodi, et see oligi, süsteem oli umbes see, et hakkasid seal aprilli 15 hakkasid pihta Londonis. Inimesed olid kohal, blokeerisid tänavaid, viidi arestimajja, lasti 2 tunni pärast vabaks, inimesed tulid tagasi, olid edasi, et see on niisugune ka ringmajandus. Protestijate taaskasutus. Jah. Ega see Eestis näiteks on nagu suur võimalus lauga saada lihtsalt suvalistelt inimestelt, kes niimoodi lähevad. See on see koht, kuhu me võib-olla jõuame. Et ühest küljest nagu tundub, et see on nüüd niisugune hea valik, et võta punane tablett ja mine koju ja homme ärka üles ja mõtle, et seda kõike, mida ma rääkisin, ei olnud. Või võta sinine tablett ja siis sukeldu sinna aktivismi maailma. Aga tõesti, et nagu me oleme arutanud ka teiste lähiriikide inimestega, eelmine nagu lätlaste või leedukatega. Et Inglismaal asi toimib päris hästi tundub. Aga kas sellises postsovjetlikus riigis ka toimib, et siin on tõesti inimesed on alles saanud kõik need ilusad asjad, need ilusad autod ja ilusad majad. Et kuidas sa lähed kohe ära võtma? Minu arust, aga vaata muud paralleelid on ju, hipsterlus, tervislik toitumine, liikumine, kõik asjad on tulnud väiksemad, kui on tulnud täiega, ikkagi väga täiega ja suitselt. Ma arvan, et see tuleb ka siin, see võib-olla väike lõtt, aga ma arvan, et tegelikult tuleb. Et igasugused, praegu igasugused väga erinevad ringkonnad räägivad, võtta ettevõtted tulid mingisuguse jutuga juba välja, ma ei tea, kui rohepäi jutt see on. Nad ikka loodavad, et majandus kasvab edasi. Ja ma rääkisin hiljuti, ja nad loodavad jah, aga ma rääkisin hiljuti inimestega, kes tegelevad sellise asjaga nagu ettevõtlikkuse õppe. Ja noh, et vaata nii peab, kui sa kohe tulistad selle jutuga, et nendega mõtelge, mida te üldse, mida sa ettevõttes ennast kujutab, järjekordne mingi pasatoode või on teil vaja, või on teil vaja aru saama noortel, et võib-olla on väga vähe asju, mida üldse mõtet toota. Mis need tooted on? Ja siis nad said kohe aru, koos kõik tähdid hakkavad, muidugi. Võib-olla on tulemus see, et need õpilasfirmad ei teegi oma toodet ja see ongi tulemus. Ei ole mõtet seda asja teha. Et see oli siis lühike ettekanne ja kes tundis ennast innustatuna, kohe tahan ka liituda, siis siin on link, mis viib teil ühe müstilise ankeedini, mida võib täita, siis teiega juhtub asju. Aga võite ka seda mitte teha, sest igaüks võib jõudma selle otsusel ise omal ajal, aga mida varem, seda parem.